am y meiau I, dioddefodd Iesu mawr. Y ddaeth yng ngrym ei gariad ef, o entrych nef I lawr. Dyna eiriau ein ymynydd, a dyna'r cwestiwn y dylen ni ei ofyn yn ystod tymor y Garawys, wrth I ni gymeryd amser, I edrych arnom ein hunain, amser I fyfyrio pa fath o Gristion ag yr ydym ni, gan hefyd wrth gwrs fod yn ystyrlon o'r cyfan sydd yn digwydd yn ein cymdeithas ac yn y byd o'n cwmpas. Mae'n amser dyrys, gyda arweinwyr cenhedloedd ein byd mewn trachwant, ac am ddinistrio a chwalu bywydau ac eiddo mwyn ennill i'w hunain diroedd nad oedd i'w meddiant hwy. A'r cwestiwn rwy yn ymlach na heb yn ei cael ei ofyn, lle mae Duw yn hyn I gyd? Y groes yw'r ateb. Gan fod yr arglwydd Dduw wedi aberthu ei unig anedig fab ar groesbren drosom ni. Felly, ai am fy meiau I, dioddefodd Iesu mawr. Mae'r arglwydd Iesu yn dioddef heddi gyda'r dioddefwyr. Ond faint sydd yn wir yn adnabod y Crist croesoliedig yn ein cymdeithas ni heddi? A beth mae arwydd y groes yn ei olygu? Tystiwn I nifer dwi'n siŵr wisgo arwydd y groes o amgylch ei gwddf, gan ddangos yn eglur I eraill mae tystion i'r arglwydd Iesu Grist yr ydym, fel drwy ein bedydd sanctaidd ar gychwyn ein taith I ddilyn Iesu Grist. Yr wyf yn darwyddo ag arwydd y groes, gyna fydd genid gywilydd o gydnabod I groes ein harglwydd Iesu Grist. Ni welir y groes yma gan neb sydd wedi selio ar dalcen baban neu odolyn gyda dŵr sanctaidd. Ond ni fedrith neb ychwaith dynnu'r arwydd yna oddi ar yr unigolyn a gyflwynwyd ar gychwyn taith bywyd y Cristion. Mae lawer yn dweud nad yw yn cŵl yn ôl y term I fod yn Gristion heddi. Ond wedwn ni, wrth gael y fraint o fod wrth ochr pobl pa mae bywyd yn anodd, fod pwyso ar Iesu. Dyma gryfder sydd yn dal y pwysau I gyd. Drwm yw'r groes os yw'r rhaid I chario ar ein benyn hunain. Ond o gofio geiriau Efengil Ioan, ymhenod y 4 ar 15, ac yn cychwyn ar adnod 2 ar 15, y clywn y geiriau yma. Felly, cymerasant Iesu, ac aeth allan gan gario I groes ei hun, i'r mana elwyr lle penglog. Yr iaith yr Iddewon fe'i gelwyr Golgotha. Yno, croesoliasant ef, a 2 arall gydag ef, un ar bob ochr a'r Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd: Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn, oherwydd yr oedd y fan lle croesoliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ysgrifennu yn iaith yr Iddewon ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriad yr Iddewon wrth Peilat. Paid ag ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach
brenin yr Iddewon, wy fi. Atebodd Peilat, yr hyn a ysgrifennais, Felly, beth medde Efengyl Ioan? Ac aeth allan gan gario'i groes ei hun. Ond yn yr efengylau eraill, mae yna gofnod fod Seimon o Cirene wedi helpu'r Iesu i gario'r groes. Ond yn Efengyl Ioan, mae'n cario'i groes ei hunan, yn cario ein baich a'n beien ni. Cyflawna'r gyfraith byr, cyfiawnder gafodd iawn, a'r ddyled fawr cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Dioddefodd angael oes, yn ifydd ar y bryn, a'i waed a ilch y galon ddi, yn lan fel eira gwyn. Croeshoeliwyd yr Iesu ar fryn Calfaria, yng nghanol ddau leidr, ac hyd yn oed ar y groes, roedd yr Iesu yn estyn maddeuant i'r lladron, y rhai oedd naill ochr i'r llall ohono. Fel eto adroddwyd yn Efengyl Luc, o dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maint yn i'w wneud. Edrychodd yr Iesu hefyd yn ostyngedig ar Mair ei fam, wrth i ddiorfod tystio i ddefaint ei mab. Nid oes yr un fam am weld ei phlentyn yn dioddef. Ond yn ymyl croes yr Iesu, roedd ei fam ef yn sefyll, gyda'i chwaer Mair, gwraig y Clopas, a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, Wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Roedd yr Iesu am sicrhau fod yna ofal dros ei fam, ac yn oed oedd yr olygfa yma o'r dioddefaint ar y groes, i'w lleddfu ar ei phen ei hun. A mae hynny yn wir heddi i bob credadyn. Nad yw'r Iesu yn gadael i ni ddioddau ar ein penyn hunain. Mae yn cario'r groes trosom, dim ond i ni gredu ynddo. A dyna'r dysteb a welwn hefyd yn Efengyl Luc, fel math y canwriad. Pan llyfarodd, llefodd Iesu a llef uchel. O dad, ei ddwylo di y rwyf yn cyflwyno fy ysbryd. Chan ddweud hyn, bu farw. Pan welodd y canwriad hyn, beth oedd wedi digwydd, dechreuodd o goneddu Duw gan ddweud, yn wir, dyn cyfiawn oedd hwn. Ond os edrychwn i'n Efengyl Marc, mae geiriau'r canwriad yn ergydio fwy fyth. Yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Cadarnhawyd gan yr arysgrif ar y groes, pwy oedd yr Iesu yn ôl gorchymyn Pontiws Peilat? Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Ond fel y canwriad, boed i ni adnabod yr Iesu am bwy yn wir yr oedd, y Meseia, mab Duw. Tybed felly
Beth mae'r groes yn ei olygu i ni? Pan fyddwn ni ar groesffordd bywyd, da ni'n chwilio. Ac wrth chwilio, gobeithio ein bod ni'n darganfod fod yr Iesu yn ein harwain ar ffordd gwirionedd, ffordd y bywyd. Y groes, ar gychwyn ein taith gyda Christ, drwy ein bedydd a arwyddwyd ar ein talcen. Ar groes, sydd yn medru ein llethu o bryd i'w gilydd ar daith llwybr bywyd. Ond y groes, a'r chfygwyd a choncriwyd gan yr Iesu, mwyn i ni gredu tu hwnt i'r groes, sef bywyd tragwyddol. Gan cloi gyda geiriau elfed. Draw ymhell, mae gwyrddlas fryn. Tu fas i fur y dref. Lle'r hoeliwyd Iesu annwyl gynt, o'i fodd i'n dwyn i'r nef. Ni wyddom ni allwn ddweud faint oedd ei ddwyfol loes. Ond credu wnawn mae drosom ni yr aeth e fe i'r groes. Bu farw mwyn maddau bai, a'n gwneud bob un yn dda. I ni o'r diwedd gael y nef, drwy'r gwaed a'n llwyr lanha. Nid oedd ond un yn ddigon da i dalu'r prydwerth dyn. Ni allai neb ddatgloi y drws i'r nef ond ef ei hun. Fe'n carodd, yn annwyl iawn, o carwn ninnau ef, gan gredu yn rhinweddau'r gwaed, a gweithio gwaith y nef. Amen.